Oi. Eṃōj, uwōr, uwōr, ejjeḷọk ḷap in ekōṇak kijoñ. Kwōj jibwe. Ak kiiō juon eo ej wōṇāān itak. Ñan itak wōt. Itok, itok bwe jen ṃōj aolep kein. Arro ej riab, ej ṃōṇōṇō bwe kijen kāāne. Eḷap arro ej ba, iaan kijen ḷe. Ekwe iñak, koṃij lo wōt, wōkkōk. Ekwe iñak, ekwe iñak, ekwe iñak, ekwe iñak. Uwōr, uwōr. Enaaj ke lōñ kijen ke jej pija. Ioḷañ. Ioḷañ. Errara. Ejjañin mate ke ñe rej bar joḷọk im etal in bar jibwe tok. Ekwe iñak. Juon kāān, tarrin ruo kāān kilep. Im juon bōkaj eñin ippān pāl eo ej bōtake. Im juon eo, ta ke kaṇ, bōd. Ebar ball ko baer. Ekwe iñak. Ekwe iñak. Iọkwe kijemi Amerika. Iọkwe, ekwe iñak, ekwe iñak. Lutōk e bwe koṃ ṃōk. Lutōk bwe koṃ ṃōk. Ekwe iñak. Okay. Okay. All right. Eban jako. Lutōk e bwe en. Ekwe iñak. Rej ba bar bọọḷọk ke? Aṃ, rej ba bar bọọḷọk, elōñ wōt ekijoñ. Ekwe iñak. Ekwe iñak. Ekwe eñin ej jabōk nōṃba 2. Jabōk nōṃba 2, ejjab lukkuun ḷap ijeṇ. Ekwe iñak. Iọkwe kijemi, ri Hawaii im ri Amerika im bar ri a. Okay, eṃṃan wōt ṃōñā in pālle kaṇ ippemi. Ekwe iñak. Master eo an Eañwōde eñin. Ekwe iñak. Oh. Ekwe iñak. Ekwe iñak. Ekwe ijo e. Ijo ḷōṃaro rej bōktok ikā kōṃadṃōdi. Warar kōj an, etke ej Atūtūbar ej jab āñwōd aelōñ an kōj. Koṃ kōrọọl itok men kaṇe. Ejjeḷọk an ri pija kōj aelōñ ami jān kōj ke. Dak jetal. Ak, pād. Arlo, kwōjeṃḷọk ke? Ewaḷọk an ḷōke ej ettōr, ejjab kwe kwōtōr, ejjab eō ettōr, kwe. Ekwe iñak. Ejañin maat ekeen, eñoor ej, pālu ej kannetok. Ak kiiō. Captain, kōttar bwe rej kannetok aṃ kein aṃ rod. Ña itōn leḷọk ñan laḷ in bwe ren loe. Okay, ña bar juon ṇe. Ekwe iñak, eṃōj an ḷōṃaro ṃan. Ekwe im joñan an mejlep.